Jadi mengalap hata mau jatuh kamu ati ya para sidoli molo dilitung di huta tulang nabi doa muda tulang nabi doa ala takas kami jalan di siopin doa kami alai mulia hati mari Tuhan nunga di padomu Tuhan bere nami nagabe helamuna dohok boru muna nagabe do tami na puna boru ido gabe barani hai madokon para sidoli. Jadi mulai sederion marbada pinta tutu inor honni ulang ta sederion ima naung gabe sederipe bere nami helamuna dohok borutta gabe marbada pinta tutu gabe marap pasidoli madong tu mahita si sadaboru mahita iya di tongan bagas muna warhobik ada yang dong di sinabi dong bodul bangkaul ma borutai. Jadi apa rasidoli nunga takas be di pasal tamuna jalan ngadi di persudio kami jabar upisu nau pinasa muna kintu kami lasongoni jabar titi maraku nau uhala sokami muliati ma dihamuna keluarga ni abang borunami na borunami do dihamuna apa rasidoli nami naung di bajagar ramuhami nunga tuhumuna nong tadahita si sadaboru ope apa rasidoli molo tung adon uleon ni berenami manang helamuna dohok borutta diulaon las di roha manang diulaon akka nasi molo hamu tutu di jolo bahamna di budi molo hami di jolo bah hamu ma di budi manal perlapatan ikut saudura mahita lo mengadopi ulaon ni para kelengotta. Jadi mulai ate mau wasat tami tu hamu na persul nami nong di wasat tamu tu hami cabur besuhut do cabar titi marakubi asa bulung nawar tapuk mainna bulung di simar lasuna nungga takas di jalo hami jabar titi maraku batakas batong dohon nawi hata pasu-pasuna. Jadi dihole do diho itu mulai sederion nungga ujak pihamu sedehok ribe nunga takas naking di jalo hamuna pasu-pasu pardangos sarebeoni marhibe napuson takas naking jurut tutu hita ku terluwi tu hamuna asa saroha sabikir kamuna marsia juat-juat marsia jujuk kamu tujuan nyario unang adong hataniku hataninna alai hatanita mati keluarga terluwi di ho itu sonari molo dito nga ni begas nami barang borobik ko ito boru pangkaol dong alani bapak ko Tuhan ati ko ha anong bergelupang gaol di badigyo bapak mo dito dah jadi duo lay hatari na dito mandokon hokpe jabui tombol marbulan-bulan molo setia be beri manang setiap oleh mengalak boru tongdoi boru itulah. Jadi ngatakas sami doho dongat tubuh nami apa sidul nami nam si sede boru kami. Jadi alani lai buan itu on buan boru namion tutongan ibagan si tulangmu dilitong di hutan doh dibakaran aca digade jauh di bapak nerah merah. Jadi tanyang nami tamat tarebata betu hatta ma nama masuk-masuk pardo masyarakat muna anggia ma keluarga na berbahagia ma hamuna gabi si halomoni toro halak tan lumobe halomoni tu hatta asa tuga lala ma tuga sikori tuga bunga-bunga tujulo nyarion tuga nana mamu tuga boru donga muna mai satu ni hasoro jadi tuna boru ate na boru apa lagi sedero ngatunggu belas ni roham ada nu ngasuhop be anak musia pudano lai siap pudano bertanya mahita na boru asa tulipas nawa na boruda gudang do bi akame mi buda na naik pasal to buang katu penapar musudina jadi tanya orang bertanya kita na boru ang dia keluarga ni nyon layon itu on keluarga na berbahagia dulu dari on gabe si balas rohani keluarga ni margasiahan nang sungoni keluarga ni margasuhopi nang sungoni tuhami keluarga ni margalupang kau. Jadi ima nabu terpaksa kami selamat menempuh hidup baru semoga bahagia selalu Tuhan mana mengaramoti hamuna manang di dia hamu berkari jomunan no tong ma Tuhan na mengaramoti ibadah mak kabar mana ibadah saya lai itu dah na berudah jadi asa usor-usor hai matutu songna tadi sudah tua asa di suatu karya ma dipartukan di hutan
tujuan error siang mah si tubuhan ada masalah mahamu do boru mainnya tekas meroha asa balitang mabagabi nanti na bota-boan arimuna ma gabi lekku idokku bolo tekas sabu marsi pauloloan asa saha masulu saha tubetian nunga saha di jaluhami jabar juhud do jabar titimarakku leleng mau kita mangulu jala saat mat penggabian emma duduk pakatan. Jadi doa paper musik nami. Salam nami do apar nami on. Barka lumbang kau lupa ma musik na permusik nami. Video itu lah.